Башкортстанды ак тирмәләр иле дип атау тарихыбызга ата-бабаларыбыз көнитмешенә хөрмәт билдәһе. Кыйык йорттар хәзер мәдәни саралар бидәге республика бренды. Башкортстанда эшкуарлык аднаһа барганда без тирмәләр җитештерү белән шөгыльләнгән замандашыбыз Миякә районыннан Галинур Әхияр улы Зариповты сәламләйбез. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Галинур Әхиярович, ни өчен тап тирмә? Без бит инде агас кыркучыларды, таш сыгаручыларды, малсылык тармагында шөгыльләнүчеләрне, үсемлектәр менән шөгыльләнүчеләрне генә эшкуар дип әйтергә күнеккәнбез. Ә һез тирмә җитештерүче. Ну, тирмә башланды шәхси мавыгудан, әлбәттә. Инглиз телендә булган сайтларда йөргәндә күрдем Европала, Төньяк Америкала, бөтен Франция, Германия, Англияла һәр кем төди төрки тирмә. Башкорт тирмәһе дип атамыйлар инде, төрки тирмә дип. Безнең тарихи тирмә башкортларның. Бездә Һабантуйда куялар тирмәгә охшаш тимер конструкциялар. Шуңа ысын тирмә эшләп карарга килделәр. Уже 10 ел булып килә инде. Bir тирмә курдык улым белән вакытта 10 класста укый әле. Шуннан көне ул тирмәгә хатып алусы табылды. Килеп сыкты, бар икән рынок бу продуктка. Ну, шуннан бирле 1-2 елдан соң сайт, 1 елдан соң сайт төденек, үтебедек сайт. Һәм тирмә хата башланып, башлап яру бик авыр булды, конечно. Яңадан рынокта үтебед төдегән күп булды. Хәзер тирмәләр үтә, конкуренция, Аллага шөкер, юк. 10 елдан ашу шөгыльләнәбез дигез. Ошо вакыт эчендә күпме тирмә курдыгыз? 100 елны артты инде. Точно ханын алып барабыз. 100 елнән артты точно. 150 тирмә. Башкортстанда булган ихтыяҗды һәз канәгатьләндердегез икән ди. Һуңыннан кайда сыгырга? Базарны киңәйтеп буламы һуң? Тирмә хату базарын. Беренче 7-8 ел Башкортстандан бөтенләй бер тирмә алмадылар менә. Шул ук тимер тирмәләр белән Һабантуйга йөриләр. Минең основной хатып алучылар Мәскәү, Санкт-Петербург, Рәсәйнең Төньяк Көнбайыш, Казакстан, Эстония, Сибирь, Алтай, даже Сахалинга диклем. Якутияла алдылар, алар уже сугубо практичный геологтар тирмә. Димәк, башка халыктар да алгас, һез башкорт тирмәһе генә эшләп калмайсыз? Ну, бренд башкорт тирмәһе инде. Бренд башкорт тирмәһе. Димәк, безнең тирмә башка халыктардыкына, милләттәрдекенә караганда уңайлырак? Уңайлырак дип әйтеп булмайды. Башкорт тирмәһе шул ук төрки тирмәләрнең бер төре, күп яктары кадактар, кыргыздар һәм безнең агайыны нугайлар белән бер нимә хәле аерылмай, даже исемдәре бик якын бөтен детальләренең. Әмма бар әдрәк аермаһы. Башкорт тирмәһе биегрәк. Чөнки Уралда явым-төшем әлбәттә Казакстан белән Кыргызстанга караганда күбрәк шуның өчен. Табигать шартларын күзәтүдә тотылып эшләнгән турлак, вакытлыса турлак. Һәм һезнең тирмәләр нимәһе белән үзенчәлекле? Нимәһе белән алдыраһыз? Ни өчен һезнең тирмәләрне башка төбәкләрдә һарайлар? Безнең тирмәләр эшли башлаганда ук без уйланып булганса тарихи образцларга якынрак итеп эшләргә. Еш кына эшләйбез, еш кына түгел инде, елна 1-2 тотыш тарихи булган реконструкция. То есть ярылган агастан, уктары йомра агастан, кайыш белән тегеп, ундый тирмәләр музей экспонаты күп була инде. Икенче модель, стандарт модель дип аталып, оны ябайрак тактанан ярылган, имән тактанан, шулай ук бүгелгән, ләкин ныгытмалары тимердән. Сталь. Тарихи реконструкция булгас, уны һезнең продукцияны кору да бик вакыт талап итәләр. Киресенчә, безнең тирмәләрне кору бик еңел, бик тиз. Мин улым белән 5 метрлы
Дүрт канатлы тирмә дип атайлар инде. Тирмәне 35-40 минутта ябыз. Безнең, конечно, Әлбиттә. Бuna, мәсәлән, мин һатып алдым ди һеҙҙең тирмәне. Уны үҙем генә ҡорой аламмы, әллә һеҙҙең ниндәйҙер оҙатып барыу кәрәкме? Кура алаһығыҙ. Әле ана шул 150 тирмәнән 1-2 һатып алыусы гына кура алмай яфаландылар. Без видео инструкция менән ебәрәбез тирмәне. Ну и онда бер инде катмарлыгы юк бер иде. Бер тирмәне эшләүгә күпме ваҡыт талап ителә? Ул размерына ҡарап. 4 метр тирмәне бер айда эшләп була. Стандарт модель. Реконструкция һауадағыраҡ, анда технологик яҡтан перерывтар күп. Бына шул тирмәне эшләгәндә материалдар менән ҡытлыҡ юҡмы? Беҙҙең бит боронғо тирмә кейеҙҙәр менән ҡапланған. Материал менән, кейеҙ менән ҡытлыҡ юҡ. Рәхим итеп алырға була. Рәсәйдә, Аллаға шөкөр, пока кейеҙ эшләүселәр бар. Даже стандарт әлегә тиклем был СССР-да эшләнгән войлык юртовой тип атала номеры бар. Бор Нижний Новгородтан һәм Татарстандан, Күкмаранан алабыҙ кейеҙ. Үҙебеҙҙә ҡыҙғанысҡа ҡаршы кейеҙ эшләү юҡ Башҡортостанда. Бына тағы ла бер йүнселлек йүнәлеше, шулай бит? Эшҡыуарлыҡ йүнәлеше. Йүн бында етәрлек хаҡы юҡ практически. Бына һеҙ әйттегеҙ, Аллаға шөкөр, конкуренция юҡ тинегеҙ. Был тапшырыуҙа конкуренция барлыҡҡа килер тип ҡурҡмайһығыҙмы? Конкуренцияны ҡурҡмайым мин, сөнки ниәҙер менә нисәмә йылдар уже күпме кеше өйрәнергә тырышып ҡараны, килеп өйрәнеп тә ҡараны, берәү ҙә шул башлап ебәрелмәй. Ағас бөгөү, наверное, бик ауыр ҡурҡаларҙыр. Хотя аның бер ауырлығы ла юҡ. Әлбиттә, опыт кәрәк инде. Күп итеп заготовкаларҙы боҙор кәрәк өйрәнер алдынан. Һеҙ башҡа төр эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнә алыр инегеҙме? Ну, мин 92 йылда бирле уже эшҡыуар. Быға тиклем булаштым төҙөлөш менән, баҫҡыстар төҙөнөк, имән мебель, ишектәр эшләнек, кабинетлар, отделка. Шунан 8-нче йылда ғына башланым мин тирмә төҙөүҙә. Тимәк, ҡанда ниндәйҙер йүнселлек барҙыр инде, булғандыр инде, һәм тәжрибәле булған. Бына беҙҙең ғөмүмән алғанда, беҙҙең халыҡта, башҡорттарҙа ни өсөн юҡ ул ошо эшҡыуарлыҡ, йүнселлек? Уны бер тапшырыуҙа ғына, наверное, Айнур... Шулай да төп. Төбө беҙҙә электән шулай килеп сыҡҡан, беҙҙә рыночный отношение булмаған. Натуральное хозяйство. Тимәк, шул бына һеҙ әлеге ваҡытта ҡорған тирмәләрҙә ултырып, тәбиғәт биргән байлыҡтар менән генә ҡәнәғәтләнеп, әлбиттә, беҙҙең тәбиғәтебеҙ бик бай. Шуның менән генә ҡәнәғәт ҡалғанда, шуға йүнселлек юҡ. Да. Тем более, ислам беҙҙе өйрәтә. Булғанына шөкөр итте. Артығын теләмәде. Һеҙ үҙегеҙ етештерәһегеҙ. Тимәк, етештереү өлкәһенә өҫтөнлөк тип бирәһегеҙ. Алып һатыуға ҡарағанда. Мин алып һатыуға булдыра алмаҫ инем. Ни өсөн? Күп сифаттарым юҡ. Уның өсөн. Алдай алмайһығыҙ? Ну, алып һатыусы алдаусы ғына түгел. Уңа бик күп миндә булмаған сифаттар кәрәк. Тағы ниндәй сифаттар, мәҫәлән? Уға ла бит, әлбиттә, оҫталыҡ кәрәк, алып һатыу өсөн генә, шулай бит? Оҫталыҡ кәрәк, конечно, әлбиттә. Беҙҙең республикала эшҡыуарлыҡты үҫтереү өсөн нимәләр эшләргә кәрәк? Хөкүмәт яғынан, наверное, ярҙам. Әйт генә хөкүмәт беҙгә йөҙө менән әйләнһә, может, эшләр алға китер ине. Һеҙ тирмәләр ҡороуҙы йәйгә һалғанда хөкүмәт ярҙамына мөхтаж инегеҙме? Һәм алдығыҙмы берәй нисек? Хөкүмәт ярҙамында турынан-туры ярҙамда мөхтаж түгел инем, әллә түгелмен. Аллаға шөкөр. Но заказдар булып торһа хөкүмәт яғынан бик шат булыр. Улар юҡ. Беҙҙең республикаға, наверное, где-то 10-дан артыҡ түгелдер минең тирмә. 10-12. Хәҙерге ваҡытта эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнәм тигән кешеләргә, шул уҡ бына тирмә ҡороу мәҫәлән, ниндәй ҡыйынлыҡтар аша үтергә тура килә? Башлап ебәреү ҡыйын.
Biz 90 yıllarda başlaganda яшәрәк инде аңламай. Ул вакытта рынокка керү бик Әлбәттә. еңел иде. Яшь булып Рынок вакуум көнгән. Нимә эшләһәң, шуны йота торган иде. Хәзер конкуренция дур. Башлап җибәрү мин даже күз алдына китерә алмыйм. Сер булмаһа, бер тирмәнең хакы күпме? Анаһы коммерческая тайна небольшая. Килешү нигезендә хакылалар инде, шулай бит? Кем күпме түләргә Кем күпме түләргә әдер һәм әйтә алам, теге тарихи реконструкция иң кыйммәтле була. Әлбәттә, кул эше бит инде. Кул эше өстәвенә обязательно ак киездән эшләнә. Калган тирмәләр без хору киез кулланабыз. Ак киез хору киезгә караганда 5 тапкырга артыграк. Хакы. Әлбәттә, тирмәләр белән генә сикләнеп калырга уйламайһығыздыр. Тагы да ниндидер юнәлештәр бармы? Был бизнесты киңәйтү. Бөтәһе агас белән бәйле инде. Менә 2 ел, 2-3 ел, хотя ул эште мин электән башладым инде, где-то 2-9 ел башлаганда. Ук яя ян эшләй башланык. Менә безнең клуб агзаһы шулай ук Юлай Галиуллинды беләһез инде. Уңгарлас сынапта был хәрәкәт бик нык үсешә һәм Юлай молодец, бер үзе дигәндәй кузгатты шундый зур эште. Хәзер менә һорау килеп чыкты. Ян һәм уктар эшләргә. Ян уктарга. Тагыла шул безнең тап башкорт халкына хас ату коралны эшләгән. Юлай ярыштар оештыра. Миңа рынок булды хәзер ук янга, Рафаэль Амантайга. Шулай ук анда ул ювелир күн белән булаша. Эшкуарлык даирәһе киңәйгәннән киңәя. Уктар, хадактар нимәләрдән эшләйһегез ул хәзер? Шул ук бурынгы безнең алымдарга кайтып калаһыгызмы әллә заманса материалдар, заманса алымдармы? Шул ук тирмә кебек инде бар реконструкция, тарихи реконструкция. Мөгез һәңгердән эшләнгән бик әз һәм озак төзелә. Ул яндар заманса эшләнгәне ул ламинаттан эшләнә. Стеклоламинат. Һәм агас эпоксидны клей. Һәм уңгыһы, бына һеҙҙең бар шөғөлөгөҙҙә, бизнеста беҙҙең милли үҙенсәлектәргә ҡоролған, шулаймы? Милли үҙенсәлектәргә ҡоролған эшҡыуарлыҡтың киләсәге бармы? Минең уйымса, уның киләсәге бик зур. Кеше, тимәк, асылына ҡайта? Асылына ҡайтыуҙан түгел, капиталистик отношениялар башланғас, бәләкәй генә, йоҡа гына булһа ла, әҙерәк байыраҡ халыҡтар, кеше күренә башланы. Уларға эксклюзив әйберҙәр кәрәк. Ана шул байыраҡ хәлле кешеләргә ул ориентировать ителгән бизнес. Һәм бына шул ук үҙебеҙҙең милләт вәкилдәренә ниндәй кәңәштәр булыр ине? Бәлки бына һеҙҙең һөйләгәндән, беҙҙең тапшырыуҙан һуң уларҙа йүнселлек менән, эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнергә булырҙар. Ниндәйерәк кәңәштәр? Кәңәш бирә алмам, наверное, мин. Нишләп? Эшләгеҙ, бай булырһығыҙ дигән һүҙ бик баналь килеп сығыр. Тимәк, эшҡыуарлыҡ һеҙҙең өсөн дә бай булыу? Бай түгел, хәлле булыу. Минең фекерҙә шулай. Беҙҙең төп яңылышлыҡ шулдыр. Бизнес, тимәк, мин иртәгә үк байығып китәм тип яңлашалар. Шулай бит? Күп осраҡта. Шулай, күп кеше шулай уйлай. Эшҡыуарлыҡ ул бер кемгә лә бәйле булмай, үҙеңде үҙең тәьмин итеү тәү сиратта. Иң беренсе шул мөстәҡил булыу. Независимый. Әңгәмәгеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Тиҙҙән республикала һабантуйҙар гөрләйәсәк һәм һеҙ ҡорған тирмәләрҙә осрашҡанға тиклем. Һау булығыҙ, уңыштар һеҙгә. Һау булығыҙ, һеҙгә лә шулай. Һеҙ интервью тапшырыуын ҡаранығыҙ. Студияла Айнур Кабиров булды. Һау булығыҙ.